إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، إلى روح المصنف هذا الكتاب ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال توصف الفقيه hadatsana ta'akana kita sapa Abdurrahman, hadatsana ta'akana kita sapa Faris ibni Mardawiyah, hadatsana ta'akana kita sapa Yazid ibni Harun an Hisham ibni Hasan an Wasil saking Wasil an Yahya saking Yahya an Aqil saking Aqil an Yahya ibni Ya'mar saking Yahya bin Ya'mar an Abi Dzar saking Abi Dzar radhiyallahu taala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anna usune Kanjeng Nabi ku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi yusbihu mlebu isuk ala kulli sulami ing atase saben-saben bagian min bani Adam saking bani Adam kula yaumin saben-saben dina apa sedekahun sedekah. Thumma qala nuli dawu sapa Kanjeng Nabi amru kau tai perintah ira bil ma'rufi kelawan kebagusan iku sedekahun sedekah. Setiap hal yang kita perintahkan, anjurkan untuk melakukan kebaikan itu sedekah. Wa nahyuka utawi nglarangi ira anil mungkari saking kemungkaran iku sedekahun sedekah. Ya sedekah pisan. Ya ojo ngapusi yo, iku sedekah. Di sedekah itu berbagai macam, bisa dengan mengajak untuk melakukan kebaikan, bisa mengajak untuk meninggalkan kemungkaran. Itu sedekah. Wa dzikrullahi ta'ala utawi zikir maring Allah taala iku sedekahun ya sedekah. Zikir maring Allah sedekah. Wa mubada'atuka utawi jimae ira ahlaka ing bojone ira iku sedekahun sedekah. Jima ya sedekah. Jima itu berhubungan suami istri itu sedekah. Kulna ngucap sapa kita ya Rasulullah. Du Rasulullah ayaqdi ana toh nekaaken apa ar-rajulu sapa ar-rajulu wong lanang syahwatahu ing syahwate rajul wa yakunu lan ana sapa rajul lahu kedue wa yakunu lan ana apa nekaakene wong lanang lahu kedue rajul iku sedekatan sedekah. Syahwatnya melakukan syahwatnya orang laki-laki kepada istrinya itu bersedekah. Qala jawab sapa Kanjeng Nabi araaita ana toh orang ngabaraken sapa ingsun lau fa'ala lamun nglakoni sapa rajul dzalika ing mengkono-mengkono nekaaken syahwat. Nekaaken syahwat iku ya berhubungan suami istriku. Fima ing dalem barang harrama kang ngaramaken sapa Allah alaihi ngatasé rajul. Alaisa ana ta ora iku kana ana apa nekaaken syahwat alaihi ngatasé rajul itsman iku pahala. Qalu jawab sapa sahabat bala. Nggih niku pahala. Jadi menekani atau berhubungan suami istri itu ya sedekah karena halal gitu. Melakukan kebaikan itu sedekah. Qala ta'u sapa Kanjeng Nabi fa idza fa'alaha nalikane nglakoni sapa rajul ha ing syahwat iku fima ing dalam barang ahalla kang ngalalaken sapa Allah kanat
mongko ana apa syahwat lahu kutu rajul sedaqatan niku sedekah. Qala jawab sapa kanjeng Nabi, wa yazzi ulan nyukupi adzalika saking mengkono nglakoni nekaaken syahwat iku kullihi sekabehane iku apa rakaat duha apa rong rakaat salat duha. Ini pahalane meh padha dengan kita melakukan salat rong rakaat salat duha. Jadi kalau nekani syahwat kepada suami atau istri. Qala tahu sapa al-faqih hadatsana ta'akana kita sapa al-faqih Abu Ja'far rahimahullah. Qala tahu sapa Abu Ja'far hadatsana ta'akana kita sapa Ali bin Ahmad. Hadatsana ta'akana kita sapa Muhammad ibn al-Fudail. Hadatsana ta'akana kita sapa Zaid ibn Hibban. An Musa ibn Ubaid saking Musa bin Ubaid. An Sa'id ibn Abi Sa'id. An Abi Rafi saking Abi Rafi. Qala tahu sapa Abi Rafi. Qala tahu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil Abbas maring Abbas radhiyallahu taala anhu. Ya umma ya ammu paman ala ana toh ora asilu kambagu si sapa ingsun ka ing sira. Di Rasulullah mengatakan kepada Abbas si pamane Kanjeng Nabi, apakah saya tidak memperlakukan engkau dengan baik? Ala ahibbuka ana toh ora demen sapa ingsun ka ing sira. Ala anfa'uka ana toh ora manfaat sapa ingsun ka maring panjenengan. Qala jawab sapa Abbas, bala iya. Panjenengan sudah melakukan kebaikan kepadaku, mencintaiku dan memberi manfaat kepadaku. Fidzaka iku dadi tebusane panjenengan abi utawi bapake ingsun wa ummi lan ibuke ingsun. Qala tau sapa kanjeng Nabi kum ngadega panjenengan fasalli nuli salate panjenengan arba rakaatin ing papat pira-pira rakaat taqra'u maca sapa panjenengan fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben sak rakaat Fatihatul Kitab ing suratul Fatihah suratan surat. Monggo salat 4 rakaat setiap rakaat baca Fatihah wa suratan dan surat. Faida engkod tak lamun bismari sapa sira al-qiraata ing qiraah kul ngucap sapa sira subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 marrah. Maca tasbih iku 15 kali. Gumarka uli ruku sapa panjenengan fakulha nuli ngucap sapa panjenengan ha ing iku subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar asron ping 10. Tsumma rafa nuli ngangkat sapa panjenengan ra'saka ing sirai panjenengan fakul ha nuli ngucap sapa sira ha ing iku asron 10. Tsumma sujud nuli sujud sapa panjenengan fakul ha nuli ngucap sapa panjenengan ha ing iku tasbih asron ping 10. Sumarfa nuli ngangkat sapa panjenengan ra'saka ing sirai panjenengan fakulha nuli ngucap sapa panjenengan ha ing tasbih iku asron 10. Sumasjud nuli sujud sapa panjenengan fakulha nuli ngucap sapa panjenengan ha ing tasbih asron 10. Sumarfa nuli ngangkat sapa panjenengan ra'saka ing sirai panjenengan fakulha nuli ngucap sapa panjenengan ha ing tasbih asron 10. Qabla sadurunge antakuma yen toh ngadeg sapa jenengan. Padzalika mengko utawi mengkono-mengkono tasbih khamsun wa sab'una 75 fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat.
Wahia lan utawi tasbih iku 300 fi arba'i rakaatin dalam papat pira-pira rakaat. Ini yang dikatakan salat tasbih. Ya. Salat sunat tasbih sak rakaate 75 kalau ada 4 rakaat. Nah, berarti 300. Falau kanat lamun ana apa dzunubuka pira-pira dosane ira mithla ramali alijin padane wedi ana ing tanah alij ghafaraha mongko ngapuraha ing dosa sapa Allah laka maring panjenengan. Salat tasbih ini untuk menghapus dosa-dosa. Qala tau sapa Abbas wa man utai sapane wong lam yastati iku ora kuwasa ora mampu sapa man ayaf'alaha yen to nglakoni sapa man ha ing salat tasbih iku fi kulli yaumin ing dalam saben-saben dina. Bagaimana kalau orang itu ndak kuat ya kan karena maca tasbih kan suwi mola 10 15 10 kan. Bagaimana kalau orang ini nggak mampu untuk melakukannya setiap hari? Qala jawab sapa Kanjeng Nabi yaf'aluha mongko nglakoni sapa man ha ing salat fi kulli jum'atin ing dalem saben-saben Jumat. Kalau enggak setiap hari enggak mampu ya satu sekali Jumatan atau 1 minggu sekali lah. Ini satu sekali. 1 minggu sekali. Kalau setiap hari enggak mampu. Qala takon sapa Abbas wa illam yastati mongko lamun ora mampu sapa man. Kalau orang itu enggak mampu seminggu sekali bagaimana? Qala jawab sapa Kanjeng Nabi yaf'aluha nglakoni sapa man ha ing iku salat tasbih fi kulli syahrin ing dalem saben bulan sebulan sekali. Kalau 1 minggu enggak bisa 1 hari enggak bisa sekali ya 1 minggu sekali. 1 minggu sekali enggak bisa ya 1 bulan sekali. Iso tasbih. Qala takon sapa Abbas fa illam yastati mongko lamun ora mampu sapa man. Qala jawab sapa Kanjeng Nabi yaf'aluha nglakoni sapa man ha ing salat fi kulli sanatin ing dalam saben-saben setahun sekali. Kalau 1 hari sekali ndak bisa, seminggu sekali. Seminggu sekali ndak bisa, sebulan sekali. Sebulan sekali nggak bisa, 1 tahun sekali. Wa an Ka'ab al-Akhbar saking Ka'ab al-Akhbar radhiyallahu taala anhu annahu sunni Ka'ab qala tau sapa Ka'ab lau anna ahadakum lamun setuhune salah susine ira kabeh iku ra'a ningali sapa ahad thawaba rakaataini ing pahalane 2 rakaat minat tatawwu'i saking salat sunnah la ra'a mongko yekti ningali sapa ahad zalika ing mengkono-mengkono 2 rakaat a'dhama ingkang luwih agung minal jibalir rawasi saking pira-pira gunung kang mancep. Nek ngerti pahalane 2 rakaat iku maka disitulah pahala yang lebih besar daripada gunung. Fa amal maktubatu maka anapun salat maktubah fahiya salat maktubah salat yang wajib itu. Ini salat sunnah ya. Ini salat sunnah itu salat sunat tasbih itu pahalanya ya lebih besar daripada gunung. Atau salat yang lain, sunnah yang lain. Faya mengkau tahu salat maktubah iku a'dhamu luwih gede min ayyu qala saking yen to den ucapaken apa fiha ing dalam janjaran. Ini pentingnya kita melakukan salat sunnah. Jangan sampai kita terlewatkan, terutama salat sunnah subuh ini. Pahalanya seisi langit dan bumi. Eman-eman 2 rakaat ya. Timbang nganggur, tinggal ngopo wis salat sunnah. Di semampunya kita ya.
apa yang kita mampu sholat itu. Yang penting yang kita mampu sholat sunnah qobliyah ba'diyah. Kalau sholat yang lain, katakanlah sholat tahajud, itu kan agak berat kalau tahajud. Dan apalagi kalau misalkan kamu banyak tugas, agak berat. Jangan dilakukan. Lakukan sholat hajat, gitu kan? Sholat hajat sebelum tidur atau apa. Jadi, kemudian sebelum sholat subuh, mari ngono duha. Duha itu silakan kalau misalkan kuliah atau sekolah, kalau sekolah mungkin jadi di sekolahan ya. Ada waktunya pas sholat, pas longgar, pas istirahat sholat duha. Kalau yang kuliah kan kadang kuliah jam 8 atau jam 9 ya, sebelumnya sholat sunnah duha dulu. Itu caranya. Jangan terlewatkan sholat sunnah itu. Kenapa? Untuk melengkapi sholat tahajud, sholat maktubah itu, sholat yang fardu itu. Jadi ya cari yang gampang, pahala yang betul-betul gampang dan kita mampu. Kalau kita melakukan semua ya ora mungkin mampu. Kanjeng Nabi melakukan semuanya, ya tasbih yo iya, yo hajat yo iya, yo duha yo iya, yo tahajud yo iya, yo semua dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Tapi kan Kanjeng Nabi mampu. Kalau kita manusia biasa, ya kan? Maka ambil yang mampu, yang sekiranya tidak memberatkan. Pokoknya sholat sunnah, kan banyak sekali. Ya, yang paling gampang sholat sunnah qobliyah ba'diyah itu paling gampang. Sebelum sholat zuhur, sholat 2 rakaat dulu. Mari sholat zuhur 2 rakaat. Gampang kan, tidak membutuhkan waktu lama. Nah, ini. Saking pentingnya sholat sunnah. Nah, itu perlu kita biasakan. Kalau nggak biasa ya ora iso, nggak akan bisa. Ya, kita sendiri yang perlu membiasakan. Maka perlu kita itu setiap hari merenungkan, apa kekurangan saya, kekuranganku apa ya, ini jadi perlunya begitu, kekurangan saya kekurangan saya ini perbaiki kalau mampu ya. Kalau tidak mampu ya namanya tidak mampu artinya ketika hal ibadah ya, kalau memperbaiki diri dari sifat yang jelek ya kudu ya. Sifat yang jelek, katakanlah sifat adanya penyakit hati kan banyak sekali. Penyakit hati itu ada iri, dengki, hasud ya, berburuk sangka kepada orang, kemudian ada kekhawatiran, ada kebingungan, itu penyakit hati. Penyakit hati itu akan lebih bahaya daripada penyakit yang tohir, daripada penyakit yang kelihatan. Kemudian dari sifat omongan yang bagaimana ini perlu kita perbaiki. Yang akan dinilai itu kan oleh Allah itu kan omongan, lisan kita, kemudian perbuatan kita, kemudian hati kita, itu yang akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngomongnya ya apa? Ngomongnya nilainya ibadah atau tidak? Itu dinilai oleh Allah. Artinya diberi pahala atau tidak. Kemudian perbuatan kita, tangan kita, mata kita, telinga kita, ya, yang kelihatan mata. Kemudian yang berikutnya adalah apa? Hati kita. Nah, kalau urusan hati itu urusan adanya penyakit hati, sakit hati, penyakit hati. Yo kita macamnya banyak sekali. Kekhawatiran, kebingungan, ya, kecemasan, ya, iri, dengki, hasud, ya, kemudian
suudzon kepada orang. Nah, itu penyakit hati. Justru penyakit hati itu lebih bahaya daripada penyakit dohir. Kalau penyakit dohir bisa hilang dengan apa? Dengan kita diobati, dengan istirahat mungkin. Kalau lesan ya begitu, mungkin dengan diam. Tapi kalau hati ini membahayakan, membahayakan dari apa yang ada pada diri kita. Maka betul-betul kita menjaga 3 itu. Lesan dijaga, hati dijaga, kemudian anggota badan kita dijaga. Usahakan melakukan ibadah. Melakukan ibadah, salah satunya adalah ibadah sholat sunnah. Lesan kita melakukan atau mengucapkan bacaan-bacaan dalam sholat, ya, anggota badan yang kelihatan kita melakukannya, hati kita pun tertuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang benar. Jadi ketiga komponen itu menentukan kehidupan kita. Lesan, perbuatan, dan hati. Oke, selalu kita perbaiki setiap hari. Lesannya kita perbaiki, perbuatan kita perbaiki, hati kita pun kita perbaiki dengan baik, ya. Sampai kita itu ketiga komponen itu, ya, kalau salah satu ada ketidakberesan bagaimana? Ya, tidak akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan akan dinilai sebagai dosa. Ucapan ketika kita salah, ya, maka itu pun akan berimbas kepada dosa. Perbuatan kita salah berimbas pada dosa. Hati kita juga salah katakanlah, maka berimbas pada dosa. Maka dijaga betul ketiga komponen, lesan, perbuatan, dan hati. Wa an Zaid ibn Khalid wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.